Bo ta bin hasi un opleiding na EPI, un mbo-opleiding. Esaki ta nos di dos aña ku nos ta organisando e Open Dag di Kolegio EPI, kaminda ku nos ta invitá mavo-scholen i EPB pa asina nan bini anto wak hasi un 360 di kiko tur nos tin na e skol. Anto esaki ta hopi nice. Aña pasá nos a hasi un tiki mas grandi, bia aki nos a hasi mas gericht pa asina nos por invitá muchanan ku ta bai no ta bai kis pakèt òf ku ta bai kis pakèt ainda ku no a kis pa asina nan wak kiko tur tin pa ora ku nan bai den èksamenjaar nan nan tin un pakèt ku ta aansluitend pa lokual ku nan kier sigui hasi. Te ku awor kinan nan a skucha lo bai bon, souiso estudiantenan a haya nan a haya popcorn, nan a haya boli, nan a haya pizza, dus esei ta ta purba di wanta e parti di komemento on track, pero loke ta trata e E organisashon e lo bai super bon, nos dekanan di kada unit a ègt hasi nan bèst pa pa e unit ta bunita representá i tambe e informashon. Anto e mas bunita ta ku e biaha aki nos ta tin hopi mas studiante mes ku a brinda informashon na nos bishitantenan, anto esei ta hasiel e mas great pasobra uno nan ta siña duna e presentasi i di dos nos dosentenan ta hopi orguyoso ta wak nan hasi esaki ku ta ta bunita. Awor aki nan nos tin e paso aki, siguiente paso lo bai ta e infoavond ku nos ke bai organisá. Nos ta pendiente pa sa si ta bai ta den mart òf den aprel, pero e infoavond ta sigui pa asina nos habri e aanmelding. E aanmelding nos ta bai habri den aprel, anto esaki tambe ta bai tin mas informashon. Pronto nos lo update e website. Ku tur e detayesnan nesesario. EPI, manera boso tur sa, ta un beroepsonderwijs, dus nos ta bai siña e trabou. Anto ta hopi importante pa e studiantenan kuminsá haña parti di skills, parti práktiko, pasobra e abilidatnan aki ta lokual ku ta bai hasi nan un profeshonal i ta bai ta parti di nos futuro. Dus nos tin hopi focus ta bai yendo riba e área di kon bo ta hasi algu. E teorianan ku ta bini, nos tin diferente nivel, nos tin nivel tres i nivel kuatro. Anto esaki ta diferensiá tambe den responsabilidat, den tipo di tarea i e área ku nan lo bai ta. Anto asina aki nos tin mas mas diferensiashon ku ta hasi e trabounan úniko. Si nan kier mas informashon di nos opleidingannan, semper bo bai riba nos wèpsait www.epiaruba.com i nan nan tambe bo por manda mi un email, bo ta wak dekan@epiaruba.com, anto ri i nan mi por percura pa e bai na unda ke tin ku bai. I tambe nos ta, si bo tin informashon, por semper yama tuma kontakto ku nos pa asina nos brinda. Un otro aktividat tambe ku nos tin ku ta hopi interesante ta nos meeloopdag. Nos ta dos aña kaba, dos biaha kaba pa e Schooljaar aki nos a organis'el, anto nos a bai hasi un mas na mei, pero esaki ta bai via e schooldekanonan, anto e schooldekanonan ta manda e studiantenan pa asina nan apliká, anto eri nan por kana full un dia den nos campus ku buddies pa asina konosé e opleiding. Dus e bia aki nan no ta bai wak e otro opleidingannan manera awor aki, pero gefocus riba e un opleiding di e unit ku nan kier sa mas di dje.